Imyuzurire yo mu Gatumba, abazi mu Gatumba imbere ko igihugu cacu kija mu magume barazi Gatumba aho yagarukira. Aho tugiriye mu magume, twavuye mu magume tubona Gatumba yigeze. Hariho n'ahari Tanganyika twavuye mu magume hasigaye hari amazu. Yavuze ko ikibazo c'imyuzure y'Agatumba atari ikibazo benshi bavuga ngo ni Rusizi rusesa, mugabo nk'uko yabishikirije abahinga bavuga ko ari Tanganyika iduza amazi. Tanganyika iduza amazi rero, ukurikiranye ukabaza inararibonye, Tanganyika iduza amazi isubiraho yamye. Mugabo kubera ko amagume twaciyemwo yatumye aho yari yavuye abantu bahashira amazu, nico gituma ejo usanga ayo mazi yabasanze amazi abariko asubiraho yarari. Ikibazo inyishu nagomba kongera ku vyashikirijwe rero, inyishu y'amadige yayishikirije ko atari inyishu, kubera yuko amadige bavuga ngo tuyashire kuri Rusizi. Sinzi rero yuko ayo madige tuzoshira kuri Rusizi azoca abuza amazi ya Tanganyika kuduga. Ikibonekeza nuko amazi ya Rusizi araza akaba yisuka muri Tanganyika, agahura Tanganyika nayo yaduze, agaca asanzara mu mazu y'abenegihugu. Inyishu rero niyihe? Mwavuze muti imvura igiye kugwa ari nyinshi, ni ikibazo ku Banyagatumba. Mugabo nka leta tuzofata ingingo nka leta, kandi iyo ngingo tuzoba dufasha rizoba ari ingingo ya leta mvyeyi, ingingo ya kivyeyi. Iyo uriko urakingira ikibondo nturaba iyo akubwira ati wondekera ibi, hariho ivyo umubuza kubera yuko ubona abigumyemwo bishobora kumuzanira ingaruka mbi. Ingingo rero zizofatwa, ariko kandi ingingo iteza gufatwa mu Gatumba nuko abari ahantu hose amazi ashobora gushika bose bakugwayo bakaja aho amazi adashobora gushika. Ndazi ko biza kugora kumva, mugabo niyo nyishu irama kandi izoshika bidatevye. Leta irafise imisozi myinshi ishobora gushirako abantu, mugabo kuvuga yuko umuntu adashobora kubaho atari mu Gatumba, nibaza ko Abanyagatumba bakwiye kuvyumva. Nabijya byose biriko bashira hamwe amashirahamwe ngo bariko batoza amafaranga kugira ngo bikingire, zirya zose sinyishu zirama. Inyishu irama rukumbi ni yuko abantu bose bari mu karere amazi Tanganyika ishikamwo bose bazohakurwa bagatwaga ahandi bakingiwe.